Matching Life, we are here endaweni esigameko siku-service ekusonto uNkulunkulu usivezele. I always say this to you, balandeli, the spirit of the Lord always flow upon the face of the deep. Ngiphethe abaholi la, uzozisho umholi ukuthi ubani and then asichazele isermon bekayenza namhlanje ukuthi beyikhuluma ngani, yini umlayezo bekawuphethe kusermon. Uzongena umholi. Greetings, viewers, bafowethu, bafundisi engime nabo, umpostoli uMntungwa all the way from Uphongolo. Silapha eGauteng kaNduma ziyaduma. Besiletha umlayezo, baba, othi the important of the local church, because these days we're approaching izinto nezinto ezingekho right ebandleni likaKristu. So we want to bring the order ukuthi uJesu ufunani as a local church, because local church, number one, is a place of development. Ila khona abazalwane fanele bekhule khona spiritually, physical and otherwise. So ke that was a main sermon of today, ukuthi bazalwane endaweni yokukhonza, one, be available at church, be there in local church, because kunama sermons, kunama topics that esiwakhulumayo, siwafundise to empower people. Singabenefit spiritually kuphela, even academically. Sinama ama shows esiwenzayo njengebandla. So besi emphasize nje, man of God, today ukuthi abazalwane ababe present ebandleni, beyithathe serious into yokukhonza, honor the local church, love the local church. It's a place of development, it's a place of fellowship. Ila sibona khona ubuzalwane, love each other. So that was the main sermon of today. Ngiyabonga kakhulu, Bishop wami. Sibonga kule, man of God, place of development. Yes. Yeah, ngiyithandile leyo part leyo. Yes, sir. I just love the way upreacha, but what umuntu nje ofuna ukuba naye ukushumayela, akwazi ukuserve the Lord through preaching, what advice do you give these young ones who come through the word of God and Yes, sir. preaching the word of God? Sir. What advice will you give these young ones who coming through? Bangasheshi bagijimela ukuya pulpit kanti they're not there yet. I get you. No, bazalwane, esasingakusho, because thina sila sikhona, man of God, because one, kwakunabantu esasibesabayo bangobaba enkosini. Number one, I can say if you want to be successful, you have a calling, you love preaching, one, have a spiritual father. Yiba nobaba that you account, okufundisayo, oku-advisayo, obuza kuye. If you read the scripture you don't understand, you consult and attend prayers. Give time, go to home cells, attend ukushumayela kumapulpit amancane, man of God. La ukhula khona, you improve yourself, go to schools, assemblies, ila uqala khona before you go to uzufike la ufika khona usumenywa ushumayela emabandleni. And make sure you get a sound doctrine of Christ. Sishumayela ukuthi uJesu wafa, wavuka, uyabuya. Siyakholelwa kuMoya oNgcwele, siyakholelwa ebuthathwini, siyakholelwa eziphiweni zikaMoya. Those are basic. If you want to usaqala ukushumayela, I can emphasize, man of God, funda incwadi kaJohn. Read John, First John uye le. You read incwadi yeZenzo. You get the background. Ila uqala khona. Ungaqala amavesi complicated azokuconfuse. Uqala nje, yabona, sisaqala ukushumayela thina, man of God, sasishumayela unyaka wonke with one verse: uNkulunkulu wathanda izwe kangaka waze wanikela. You bring love to people, ubakhombisa uthando ukuthi sathandwa njengabantu. So ke nje I can say yiba nobaba enkosini, yiba nomuntu oyimentor, you have consult, ubuze, and you'll be successful in ministry. Uyibeka kahle umpostoli ukuthi kena have a mentor around you. Angeke ulahleke lapho if ukuthola umuntu inspired ukuthi wenze the good job. Siyabonga, Engaging Life. Sishilo ukuthi sila emseni kaNkulunkulu. Ngiphethe another leader, man of God, uPastor Ngobese, uzositshela ukuthi ufunani ngapha. Ayibonga inkosi. Shalom South Africa. Kristu inkosi. Siyalibonga kakhulu ithuba esilitholayo. Kuyiqiniso ukuthi sizela eTsakane, njengoba eseshilo umpostoli, besizomemezela umthandazo. Into esinqabe kakhulu bazalwane kulesi sikhathi, siyabathola abazalwane benentshisakelelo yokukhonza kodwa bengenaso isambulo somthandazo. As sikwazile ukuthi si-invite umpostoli all the way from Ophongola. He is the founder ye-Power of Prayer Movement, waziwa kakhulu ngompostoli uMntungwa. Silande indoda kaNkulunkulu ukuthi izofundisa ibandla, izochazela ibandla ngey'miso zobuKristu, bazalwane. So ke siyambonga kakhulu uNkulunkulu, simzwile uNkulunkulu esebenza, futhi siyakholwa ukuthi so very soon sizoba ne revival ezoba khona futhi la eTsakani, ezohostwa umpostoli uMntungwa. So therefore siyathanda ukubonga kakhulu ithuba uNkulunkulu asenzele lona namhlanje. God bless you. Siyabonga kakhulu, Pastor. Angeke ngikushiye. Because isermon uyizwile lawo. Yes. There's a part eshiwo lapho kusermon ukuthi ku-local church be available as umholi. Ube umholi ovelayo ungatholakali kwezinye indawo kodwa ngapha awukho. In order to develop a local church, what skill do you think the local church must have? Esicabanga kakhulu njengoba eshile umfundisi umpostoli uMntungu ukuthi i-local church ine doctrine. Wayibala izinto ezilindeleke kwi-local church, so therefore iqiniso ilele lithi noma ungawa-attenda ama-night prayers, utholakale ey'mvuselelweni, but kuyingozi for umzalwane kungabi nendawo asubmitha kuyo, kungabi nendoda kaNkulunkulu emkhuzayo nemlulekayo. As he was saying kusermon yakhe ukuthi kuyingozi futhi nokuba yikholwa kungekho lapho elikhuzwa khona, ngoba kulezi nsuku umfundisi sandelwe uhlobo labazalwane, yabona, abazalwane babusisekile, yet akekho umuntu okwazi ukuthi emfake i-order, akekho umuntu okwazi ukuthi embuyise. So iqiniso yileli lithi vele emvuselelweni akekho umuntu esuke nakomunye, but for you to grow kubalulekile ukuthi ube ne-local church la ozoseva khona, ufundiswe khona, uthole iy'fundiso zokuqala, cause I used to say, mpostoli, zibalulekile iy'fundiso ngoba akulula ukuyikhohlwa, mfundisi uHadebe, into oyifundisiwe kunento oyishunyayeziwe. Ayibonge inkosi. Thank you. No, it's good, it's good. Ngi-happy kakhulu ngabaholi, ba-explaina kahle lento. Kodwa nayo into engifuna ukuyazi kubaholi ukuthi batholakala kanjani abaholi. Where do we, if umzalwane athi-ke ngiyamthanda lo mholi, ngingamthola kanjani? Ungasondela kanjani kuye ukuthi ngithole lento ebekwe kuye? Mholi, utholakala kanjani? Baba, asisho noma kubuye kube complicated, kodwa ke asisho ukuthi ngiyatholakala umpostoli uMntungwa ku-Facebook is Bishop Mntungwa Phumlani, ku-TikTok it's Apostle Mntungwa, bese uthi POPM as a name of my movement as well. Ku-YouTube ngiyatholakala, uma uthi Apostle P Mntungwa uyangithola khona, nasey'nambeni zami ke noma ku-complicated Complicated, kuzona, kodwa nje ngiyatholakala kulo social media nje. Uma uzofaka ukuthi Apostle Mntungwa uzovela, uzongithola noma kanjani, kakhulu kakhulu TikTok ukhona, or anyway the easy way, I have i-page lekuthiwa i-Power of Prayer Movement, lino media bayamanage, even my PAs are there. If you send inbox or whatsoever, they will attend you and back channel ukuthi uzongithola kanjani as well. If for invitation, I have the office, you are rely kulona and then kuba lula, man of God. We are not complicated. Not complicated. Yes sir. Man of God, utholakala kanjani? Ngiyatholakala ku-Facebook as uThokozani wakwaMqungebe, ngowangobese, but ngitholakala njengoThokozani Mqungebe. Ngiyatholakala on TikTok ngumqungebe. I also ngiyatholakala naku Instagram, ngikhona njengoThokozane futhi wakwaNgobese. Okunye, I'm the founder of Restoration Through Christ movement. Ungaya futhi ku TikTok, ubheke i-Restoration Through Christ movement, ngiyatholakala. If for the invitations, ngiyatholakala lapho, you can inbox there, ikhona i-PA ekuyiyona egada umsebenzi wenkosi. Kanti futhi ngiyatholakala nakunangu umfundisi engiseva under i-leadership yakhe on the branch level egameni likaJesu. Ngiyaseva ebandleni le-BIC in Christ. Ayibongwe inkosi. Ya, useva under Vilakazi. Yes. Ngimbona eduze kwami. Hallelujah. Ngime ngiliphethe la eku-local branch. Emndeni branch Believers in Christ. Siyabonga kakhulu. Engaging Life, we're still going to be interviewing a lot of people. I-service, Pastor Ngobese was just on another level. Ngiyaqala ukubona uThixo mina ayenza lento ayenza la namhlanje. Praise God. The spirit of the Lord was just on another level. Siyabonga kakhulu balandeli be-Engaging Life. You'll see these things zenzeka. Sisakwenye interview. But nayi into emele uyibambe ukuthi ke abnormalize the incorrect things. Abnormalize, ungajwayeli ukwenza izinto ezi-wrong. Abnormalize that. Try to do what is right at all time. Lapho ke uNkulunkulu uzombona sebenza. Siyabonga.